Республикӑри коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсен 99 процентне хӗле хатӗрлесе ҫитернӗ. Кивелнӗ ӑшӑ сечӗсен 95 процентне улӑштарнӑ, хутса ӑшӑтмашкӑн 100% ытла топливо янтӑланӑ. Ҫак цифрӑсене паян Михаил Игнатьев ирттернӗ ирхи канашлура асӑнчӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑна хӗллехи сивӗсем сехӗрлентермелле мар. Мӗн кирлине пӗтӗмпе тенӗ пекех хатӗрлесе ҫитернӗ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх организацисен энергипе тивӗҫтерекенсен умӗнчи парӑмӗсем те пӗчӗкленсе пыраҫҫӗ. 31% чакнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ вырӑнти ертӳҫӗсене юлнӑ парӑмсене кӑҫалхи октябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӳлесе татмашкӑн хушрӗ. Михаил Игнатьева уйрӑмах Ҫӗмӗрлери лару-тӑру пӑшӑрхантарать. Республика бюджетӗнчен парӑмсене пӗтермешкӗн вӗсене темиҫе хут та укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Анчах ырӑ улшӑнусем ҫав-ҫавах ҫук. Ҫӗмӗрлери коммуналлӑ хуҫалӑхӑн финанс ӗҫ-хӗлӗнче йӗрке тума хушрӗ Михаил Игнатьев. Республикӑн иртнӗ сакӑр уйӑхри социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗнче ытлашши хӑпартланса калаҫмаллиех ҫук. Кӑтартусем чакнӑ, промышленность индексӗ 89 процентпа танлашнӑ, ял хуҫалӑх индексӗ 96 процента яхӑн. Республикӑна кая туртакансен йышӗнче промтрактор вагон. Унта пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра чукун ҫул валли 5000 вагон кӑларнӑ пулсан, кӑҫал вара 1644 ҫеҫ. Ял хуҫалӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗх продукцине туса илесси чакнӑ, ҫӗрулми те пӗлтӗрхинчен сахалрах. Харпӑр хӑй тупӑшӗпе пирӗн республика кӑҫалхи ҫич уйӑхра Раҫҫейре вуннӑмӗш, Атӑл тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннине палӑртрӗҫ. Налукран илнӗ тупӑшпа вара Чӑваш Ен ҫӗршывра 11-мӗш, Атӑл ҫинче иккӗмӗш. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика.